Thansa wngdi, thansa bahai khe wngnai? Nini bohok bwthaijani bagwi chwng thansa khainani bagwi nono neta swnam. Agartala nok pai dalan tisanani bagwi nono neta swnam. Ha? Oboidho bhabe nini o area o wanjwi hap tongmani khe nwng tang kok tisai maya wngkha. Tini chini sir Ramchandra Ghat ni MLA wanjwi no rwkhlainani bagwi, o wanjwi no rwkhlainani bagwi India ni government ni thani, Swarashtra Doptor ni thani chithi rohorwi tini tai agibo wansokjak oboidho no nornani bagwi India government to chini bagwi kaham no bwle, kaham ni bagwi no tini oro wanjwi rwkhlainani bagwi 30 din ni bagwi somoi khai rwjak. Tini o neta rok tangwi bukhuk muthupjak. O neta rok tangwi bukhuk muthupjak. Nono kamchwlwi kuphur chumui chosma kosom thumnani bagwi chwng neta chongba? Sadi, o Tiprasa rokni vote baino nwng tini batta 1.5 lakh taka manai tongo. Kwbangma samung phaikhe percentage 10% nai tongo. Neta rok, jonogon sijak tabuk. O jonogon, je somoi kobor chawi ri phiri gano, masa neta tonglak. Norok sise siyako. Tabuk jotono sijajak. Tabuk agini hai NLFT, ATTF, kwbangma koklai thwilaimani hai, tabuk jonogon tai thwilailiya. Nongna kuriya rajniti, kuriya politic, mwthak sidi. Suno thansa khe himnani bagwi jora rw sidi. Tini o jagao 5 tarik tini program khainai jotono sai mano. Phiyaba oboni sai swkang kisisa khe khai thanai bo tongkhana. Tamni bagwi o program no kebengnani bagwi. Aboni bagwi ang sana naiya, wansok de jora tongkho tabukbo. Je somoi kobor chawi ri phiri gano, chini thani silai nangya. Chini thani lathabo nangya. Chwng jebabe swrwngo, chwng jebabe swrwngwi phaikha, kebo swrwngnai kwrwi khe obo swk jora. Chwng hai kosto manwi phainai, kebo kwrwi kho Tipra o. Masaya manwngya khalaiwi, sak bai sak koklai ri butharkha tini o jagao. Wanama singcha khalaiwi tini o jagao kaisa kerang kothoma hai sajakna tongmani bai tini nong bwsang kok bachai sabai mano. Bwswk wanama singcha khe norok oro kosto manbaikha, dukhu manbaikha. Ha? Sini dara twi. Abo saboni dara twi? Abo leader rokni dara twi. Leader masa mangnwi. Silai kokna se rwngya, silaini bumung se manya, aborokno kwthar rwna bo naiya. Oborokni dara twino chwng thwikha. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok, chwng tabuk thwinani lamao ta thangsidi. O kuriya neta, kuriya neta. Bangla basa bai hino bono petuk neta. O petuk neta rokni dara twi chwng tai thwinani jora tai rwliya hai se. Srai srai. Chwng tabuk naharnai o Bangal. Bangal rokno rwkhlainani bagwi. Bangaliya, o rajani amali je kwcham tongnai, a wanjwi ya, a wansa ya, tabuk kwtal phainai, twma wanjwi, twma thuruksa, twma chakhuma, je Bangladesh Parbotto Chottogramni Purbo Pakistani je phai oro asroi nawi jottono buk khai tongkha. Chwng bukhuk bai simi salaio. Likhito babe chwng masa mano thanao thangwi FIR khai rinai kwrwikho, thana thangwi janoknai kwrwikho. Official babe kebo phano sainai kwrwikho, sudo wansa phaikha bangkha obosok simi salaio. Aboni bagwi tabuk ta kiri sidi takhuk tei bukhukrok. Tabuk jani area o jano sini o bobo wansa kwtal, bomo wansa kwcham. Je kwtal no hwnkhe chwng India government o saklai rwkha, chini to rwnani bagwi. Ar state government jodi bebosta naya hwnkhe, chwng Tipra hao chati chwng rwglak, chati chwng rwglak. Tamo khalaino sai manya hai se, wanama singcha nerakal samung tangano, tamno twi tangnai, kubuino twi se tangnai, nino battani bagwi ya. Ang oro phaimani MLA, MDC ni bagwi ya, kubui kahini, kubui kothomano sanani bagwi se phaio tini takhuk tei bukhukrok. Bahut kosto manbai khe norok. Tini ATTF bai bo aswk kosto mankha, NLFT bai bo aswk kosto mankha. O area o ATTF no maichari phaikhe NLFT rok phaibo phaio. NLFT rok no maichari rok khe ATTF rok phaibo phaio. Omo hai kahini kwbangma no tongo takhuk tei bukhuk rok. Wansuk naikha khe wanama chingsa tini. Ang nongni bwskango bachanani chukya, nongni bwskango kok sanani chukya. Ang lasio, kibo kirio, tamni bagwi o leader hamyani karonoi. O leader rokni dara twi tini o jaga wansukte wansukte tini o jaga o no haino o twisa rangchago ATTF bai NLFT kwthai maya. Tini ATTF silai twinai NLFT sabo kwthar rwkha. Kaithono surimani bisingtwi, Kaithono lobmani bisingtwi, kubui hamjakmani bisingtwi tini chwng oro nokbar hwnwi tongo khoroksa ATTF ni silai twinai. Bo bai o twisa rangchago malai mai chalaiwi salsa tai horsa muthuka. Aboni matha, aboni pore hinkhe tai kok laimung kwrwi kha NLFT bai ATTF. Oswk jorao sogwi kha. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk rok, tabuk je rajnitik leader rok bektigotoni bagwi kwbangma wansugwi kok sanai, hotoso o program rogo thangkha hwnkhe a Ranjini dolo ta thani, ba o a Suroni dolo ta thani, a Phonani dolo ta thani hini hini mano. Tini chwng tamni bagwi chwng tini chirik khoknani nangkha hwnkha hwnkhe chini bobishoto lama tai kwrwi. Chwng o je sujok mansak, tabuk je India government jokhon chinnito khainani bagwi saklai rwkha, o jorao chwng baksa khe khorang tisaya hwnkhe chwng kwthwi sak sak thwi thangmankha hai se, chwng tai oro wansa hapai hwnwi yokkha hai se. Aboni bagwi phadi takhuk tei bukhuk rok chwng chetona wnglaiano, chwng wansok laiano, chwng kha baksa khlaiwi samni area o chwng bo borok hapaikha chwng sina nangano. Naidi, Tipra Mothano tisanai sabo? Tipra Mothano tisai twi phainai Ranjit Debbarma, Suron Debbarma jodi sara Tipra gurui phil kaya khe, kono dino Tipra Mothani tini o jaga o ADC sorkar gothon khaina nangya. Bwswk rang invest khai phaikha, phiyaba o neta rok tabo invest da khaikha, tabo bata manwi tongo, koi taka swbaikha. Chwngle yago ja tongmani phano chubaui khoroksa apod bipod kwlai tongkha khe mairung sersa rwi phano bandiui choligradi nwng tini salsani bagwi hinwi rwo. O neta rok khe da hwnkha. Tini o sub zonal ni under o tini MDC wngthung, EM wngthung, phaida naiphaikha. O sub zonal ni under o koi jona oboidho babe kagoj khai tongnai tongna naiphaikha? Nana naiphaikha sala? Nana naiphaikha? Wanjwi koi jona oro oboidho babe kagoj khai tongnai tong ADC area o? Koi jona kwtal phai tongkha? Na naiphaikha? Naiphaiya. Samung siya hwnkhe swrwng paidi, swng paidi chwngno, bahai khe tamo samung khainai, swng paidi. Lekha pora norok rwngwi mano, Hindi rwngwi mano, English rwngwi mano. Dophani samung bahai khe khaina nang, abo sina nango hai se. Chwng dophano bahai khe chabwi phaikha, dophano bahai khe twi duli phaikha, chwng sai mano. Tini borokni bektigoto Agartala jaga pailaio, Agartala nok tanglaio hinwi mangse khwnao. Tangkhe dopha tongnai? Dopha nini ukulok to tongno? One time glass hai ta khaidi. One time glass hai ta khaidi. Tini aboni bagwi ang obono sanani muchungo, Tiprasa hamkraini bagwi ba Tipra, sudu Tipra simiya, sara India o kaham narwknani bagwi, oboidho phai tongphainai rokno rwk khwlainani bagwi, o koyek dini bisingo judi MDC, MLA rok judi ekok babe judi chwng baksa khalai khorang jora rwya hwnkhe bwswkang chwng tai kwrwi. Bwswkang chwng tai kwrwi. Omorokni bagwi norok tongnai da? Norok tongnai da bwswkango borokni logi? Tonglak ble. Aboni bagwi o tabuk je chwng misil, meeting, bibhinno jaga program khaimani, omo hai kheno dol dol khalainai, netano bunani nangya chwng, hai kheno rwkhlai rohornai. Bono Bangladesh o go back ya, push back khe ri rohordi Parboto Chottogram jela o hinwi sanai chwng o neta rokni bagwi. Tangwi kok se tisai maya hwnkhe? Ha? Dophano baki tisanai abo se sai maya hwnkhe? Yang le nang tongkha kahama kahama kok khe sai tongkha. Waisa kamchwlwi kuphur chumjak se kurta chumjak. Juta bo kosom milik khe kajak akhini. Kubui chwng khe dopha khe dophani samung tangnani chwng khe wansogo hai se. Kubui borok le dophani samung tangnai wngkha na nini wansogwi vote ri rimale si siniliya hai se. Sabono borom rwnai, sabono kok thaisa swngnai, si si siliya o neta rok. Borokno tamo hwnchinai ba? Bukhuk hamya phaio. Wansugwi nakhe tini Ranjit Debbarma ni ukulogo kwbangma nanglaio o kokno twiwi. Ranjit Debbarma tamo khaiya tongkha? TNV surrender rwmani pore o Ranjit no swkang silai twi khena bwle ATTF hisabwi. Aboni pore NLFT nongkhorkha. Ha? Ranjit Debbarma romwi chobwi rohorjakya hwnkhe tobo phano Kaithoni hamari bai, Kaithoni chubachu bai chwng bono tabuk gana manwi tongo, gana manwi tongo. Phare chwng bini bagwi khorang tisalaiyano. Bini bagwi chwng khorang tisalaiyano. Bini ukulogo chaya jodi samani tongkha hwnkhe chwng bono bahai khe songsodon khainai, o jinisno wansukna nangano takhuk tei.